Sumbayang, dak dicontohan bini sumbayang, dak dicontohan anak sumbayang, dak diajak bini sumbayang. Acok maagiah anak jo bini makanan haram, makanan syubhat, makanan dak jaleh, barang urang barangnyo, harato urang haratonyo, bini urang bininyo juo. Atu nampak dalam narako, mangko manangihlah Nabi Di nan nampak dalam narako tadi, tamasuak juo sabagian awak nan hadir kini. Tamasuak awak tu, tamasuak ambo mah. Dak bapak jo ibu doh. Ah, apo lai kok adonyo nan mamakan pitih caleg waktu 2019 patang. Kok ado. Yo, nan 2019 patang, ah. Atu dak tobat nyo sudah tu doh. Tibo lo 2024 liak suok nyo tambo lo ciek lai. Ako batambah manangih Nabi Adam ko. Yo, batambah manangih Nabi Adam. Mancaliak urang sarupo itu tu. Nah, iyo 2019 tara. Iyo, ya, iyo, ya, nah. Ah, tu siapo nan mamakan pitih caleg? Caleg dewan, caleg bupati, caleg gubernur, caleg wali, caleg presiden. Siapo nan mamakan pitih tu patang, ah, tu lah nan sadang kayo-kayo ini nampak di Nabi Adam tu. Lah model kue, ha. Ya. Apo lagi kok tambah lo isuak ciek lai. Nah. Tapi kalau indak tahu ya, Mak. Nah, Mak ni kini kalau indak lah. Kecek dak tu mamak lah, Mak, dak? Ya, kalau lah waktu dipilih, ya. Hah? Kalau lah waktu dipilih, ya. Kecek ibu-ibu ado yo nan tu pandapek dak? Kok lai pilih nyo lai dak bagai awak, buya ado yo dak nan tahu. Yo ya. Hah? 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 Cubo bacoan hadis, eh. Hadis ko dak ado nan dak dapek dek ulama awak, eh. Nyo sampai lo taruih dek ulama awak. Alasan awak kan, kalau lai dipiliah nyo lai dak bagai doh, kan itu dah. Lai dak tahu doso. Nah, kan itu dah. Nah. Walaupun nyo dipiliah, walaupun nyo indak dipiliah. Kok dak dipiliah, batambah gadang lai doso, eh. Doso makan pitih ciek, doso pambangak ciek. Kalau nyo lai dipiliah, ciek dosonyo nye. Doso apo? Ar-rasyi wal murtasyi ila finnar. Nan disogok jo nan manyogok samo-samo bagandang masuak narako. Walaupun nyo dipiliah, ah, tu tadi. Nan disogok, nan diagiah jo nan maagiah, tapi lai bakawan, Wak. Lai bakawan, lai sorang. Nyo tak kawan, ya. Iyo, nyo tak kawan, Wak. Nyo tak kawan ka awak kan tu. Tapi kalau dak bapiliah tadi, duo kanai. Duo kanai. Doso mamakan pitih di ciek, sudah tu doso bangak. Ha? Nah, di nan ka muko pasan moral ambo, bialah kito dak ka makan bisuak pagi mah. Kalau kapingin salamat, iko nan bacarito ko Nabi. Nan mangaluan hadis tu adolah pacayo awak ka Nabi apo indak? Pacayo ka hadis Nabi apo indak? Nah, kalau iyo pacayo ka situ, nan ka muko, tapi jan salah paham ambo manau. Mamanau jan salah paham, jan kecek ambo managan mano ambo. Nan ambo dak ka managan doh. Ambo sakadar mangecek nyo. Kok lai tapahami, alhamdulillah. Kok indak, cubolah di awak. Ya. Tangan manutuik, bau manyandang. Kalau kami ko sakadar maingek nyo, beko jan salah kami bisuak. Alai apa ciek mah hadis e tantang tu, dak sampean doh ciek tu lah bisuak. Tantu ambo kanai. Tapi kalau lah ambo sampean, ah, lapeh utang ambo manyampean. Ha. Kok nak mangayuak-ngayuak, suak tasalah, cubo suak ciek lai. Ha. Ha? Nyo agiah dah. Oh, nyo tingguan nyo dah. Ambiak agian ka masajik. Ha, yo, ambiak agian ka masajik. Yo, yo. Nyo kadang-kadang kan lamak lo buai deh, Mak. Apo buai dek nyo, mah? Lah ka tubun nyo. Sung, sung, ko suah. Iko suah. Dak na supiliah, dak na, iko dak ado ge tantang ko calai. Iko apo mah ko? Ha, kan baitu deh tu. Yo, padahal sabananyo mah, turun dari situ mah sabananyo. Cubo dak piliah den suak ye. Dek tahun boik den suak ye. Kan acok ambo kiaskan, acok ambo kiaskan. Banyak alasan masyarakat awak, kawan itu. Apo alasannyo? Kan nyo magiah, nyo antuan ka umah, kan itu tu. Di dek ambo dak panjang-panjang tu, ambo umpamoan ka diri ambo. Contoh ambo juo, Pak. Kan acok awak sobok dak, Pak? Acok sobok kan? Di pasa lai, di jalan lai, di masajik lai dah. Lai panah ambo agiah pitih. Kalau dak panah dah, padahal kami lah kenal, lah tahu, dak panah ambo agiah pitih tu. Jo Leo, jo Buya ko, jo Pak Jorong, jo Leo, acok ambo sobok. Jo Leo, acok ambo sobok. Tapi dak ado panah ambo agiah pitih tu. Kanapo? Karano ambo dak ado punyo ni. Tataun 2024 bisuak ambo ka pingin calon, tu ambo beban, Bapak, tu, ah. Ambo ka pingin calon deh. Tantu ambo lah manyusui tali bungkau lai. Mano raso-raso dek apak tu lai, kanal jo ambo mah. Ah, kan baitu tu. Mulai lah umpan seak lai. Ah. Iko dalam agamo dak diperbolehkan doh, mako disampean dek ulama awak. Sabab zaman dulu tu manuruik agamo, kan awak baco masalah seorang sahabat namonyo Umar, Umar apo tu ya? Umar Ibn Aziz ya? Ah, Umar Ibn Aziz. Umar Ibn Aziz tu bukan mancalon, tapi dicalonkan. Dicalonkannyo manjadi khalifah, dipiliahnyo jadi khalifah, dicalonkan dak do pasang baleho kan nyo doh. Ya. Iko namo lah payah buruang tabang dek baleho tu, ka mano ka lai, mano ka nyak, ih, ka siwang caliak ka nyo. Mano ka nyak, oh, lagu buruang dek tabang. Kalau Umar Ibnu Aziz, dak do pasang baleho. Dak ado pakai pitih 5 pia cabiak juo doh. Inyo dicalonkan, manangnyo, tapiliah jadi apo? 3 ari 3 malam manangih di masajiknyo. Manangihnyo bukan sujud syukur, tapi manangih mangadu kapado Allah, baban barek nan ka nyo sandang, agiah ambo patunjuak, ya Allah, abek tu nan pamimpin nan sabana tu. Atau manuruik agamo, itu manuruik agamo. Tapi lah sakian tahun kamari ko, moni-moni pakai pitih, mangko dak ka maju dek do kalau main pitih-pitih ko tadi lo. Di pasan moral di ambo kok lai bisa, lai ka namo dak ka makan bisuak pagi. Kok ado magiah pitih karano itu nye, Tapi karano itu ah, beko jan salah paham beko. Nyo nak bagi pitih, lai cucuang aje. Lai nak ka jadi iko jadi nyak, jalan tak ado diambiak beko. Nyo nan karano dek iko ah. Nah, cubo baco dari bawah, dari nagari sampai ka kabupaten, sampai ka provinsi, sampai ka pusat. Nah, tu ah. Lai kamu dak ka makan wak bisuak pagi doh. Ah, jan. Piliahlah seseorang karano hati, jan pilih seseorang karano pitih tu daki dunia. Samantaronyo, mangkonyo ko salah Adam saya. Bukan salah lo doh, memang tu lo katantuan Allah sabananyo. Adam tu kan, Hawa tu kan baitu dulu tu. Sadang nampak dek nyo urang tuo tasandau di bawah pohon apo tadi. Sadang manangih. Sadang manangih surang situ. Nampak dek Hawa. "Oi, Pak, dek apo Pak manangih, Pak?" "Oi, ambo manangih cek kau ah, mamikian nasib kau mah." "Apo tu?" "Lai tantu dek kau kayu nan tampek ambo sanda ko, lai?" Apo namo kayu, eh? Kayu kuldi. Iko kayu tampek ambo basanda ko cek kau mah. Iko kayu kuldi. Nah, siapo nan mamakan buah ko, ha, nyo akan kekal di dalam samantaro kau dak buliah makan ko dek Tuhan doh. Lai tantu dek angkau rencana Tuhan tu, tu, supayo angkau jan kekal dalam sarugo ko. Kalau angkau makan ko, angkau kekal dalam sarugo. Ah, tu dek santiang Ubilih tu katiko itu tu. Ha. Tapi kalau iyo ndak kapingin angkau jan diiyuan kecek tu lah tau. Iyo ndak kapingin kekal dalam sarugo, ah, makanlah bua kuldi ko. Ayo tadayua dek tu. Lasak lo ati si Hawa ko tadi. Lah buruak lo niat Tuhan ka ambo mah, barati kami dak buliah sarugo lo mah. Bapuleh lah buah kuldi tadi. Nampak lo dek Adam sadang makan, Hawa sadang makan buah, lah basontong lo ciek. Balulu, tibo di karangkuangan ka dimuntahan sayang, ka dilulu paruik dak manarimo. Ha, nan dek Hawa lansuang ka bawah. Gara-gara mamakan buah kuldi, mangko ibu namonyo datang bulan sakali, iyolah. Ha, tu gara-gara buah kuldi tu mah, Bu. Nan kami tasangkuik di siko manjadi tanggul. Tanggul? Ko tanggul lah. Nan lamak singgo ko nye, harato babilang pitih banyak dah. Gulai ayam, gulai kambiang, gulai kabau, kalio, apo pun bantuaknyo, tamasuak dunie, sampai ka tanggul ko lamaknyo. Lewat di tanggul ko kawa dak ado lamak lai. Gulai ayam lamak dimakan sanjo tadi, co caliak kalau lah lewat tanggul, co caliak pagi bisuak. Baubah bantuak, baun baubah juo. Saancak-ancak baun andang sanjo tadi dimakan, ah. Pabilo lah lewat dari tanggul ko, co cubo iduik pagi bisuak. Nah, tak picayo. Atau mande. Di ko batenyo nyo. Di apo pun nan dimiliki di ateh dunie ko, enak di dunie ko, lamak di dunie ko, sabateh tanggul ko dek kami. Ibu kan ndak ado pakai tanggul, ndak? Nyo kami nan pakai tanggul. Ko tanggul namo ko. Sabagian ado agak tinggi tanggul ateh mancolong kan. Nah, ado tu panyabab itu. Ado ibu manjadi kotoran sakali sabulan turun. Nah, lai paham, Bu? Nah, jadi jan talalu mancintai dunia, mek, Pak. Banyak pitih tu ndak ka salamo-lamo doh. Lamak sabuangkuang je. Nah, sampai mano cara langik patang, basobok jo Nabi Adam, dipikia lo Nabi Adam tu, jan gilo manangih taruih nyo caliak awak. Yo. Datang pamilihan ciek lai, ambiak pitih urang tu tambah manangih juo liau. Ibo awak jo liau saketek beta. Pikia lo nasib liau beta. Amun lo dak baaia mato lo, basobok jo awak sudah dah. Dia manangih panjang taruih. Yo. Lai paham? Lai paham, Mak? Di jan ado juo alasan lai, Buya. Nyo antuan ka umah dek, eh. Jan ado juo alasan tu lai. Walaupun nyo antuan ka umah, walaupun nyo soliak ka saku-saku awak, nan hukum tu samo nye. Asal itu ado sebabnyo. Tapi kalau nyo basadakah nye, cubo ambo di jalan jo amak, contohnyo jo amak tu, contohnyo tu, ah. Kapingin ambo sadakah, jan dak ambiak, ambiak. Itu namonyo. Tapi ambo dak ka jadi sipulan-sipulan ka doh. Ambo jadi biaso sajo baitu ado kan. Nyo ndak masalah, karano ado niatnyo yang berbeda. Itu yang dak boleh tadi tu. Itu, Pak. Cilakuang nan lah nyo agiahan tu nan labiah banyak tu. Ya. Nah. Nah. Nan tilakuang itu benda. Kok nyo agiah talakuang dipakai untuak ibadah, insya Allah ibu mandapek pahalonyo, tapi dek inyo dak. Ha, tu bedanyo tau. Dek inyo dak. Sabab nyo basadakah tu karano ado mau. Nyo balian lapiak masajik 14 rol, contoh mah. Dek karano ko tadi, sudah tu balian lo kasidah, contang, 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 contang. Ha, kan tu dak? Ha, dah. Sudah tu beko ai ka bulan, dah, Idul Adha. Korban lo nyo. Bali jawi untuak Lubuak Malako, tigo ikua jawi, kan tu dah. Tapi tujuannyo ko tadi, indak bapahalo saketek alah juo bagi inyo. Bagi urang contoh ambo nan model tu, ah. Kanapo? Ambo bakorban karano nak kapingin jadi, ah, tu nyo. Tapi kalau bak kacek tadi, kalau nan sabananyo mah, buah api sabananyo mah. Tapi beko jan talalu kasa lo awak deh. Nyo balian talokong campak lah, kanyo lah tu nak jalan. Tapi nan sabana, bia barang, bia pitih, yang namonyo untuak palicin, di agamo ndak buliah sia lah, yo. Tu kan palicin namo tu. Palicin. Ambo nak pai karajo kan tuo patih, ijazah SMA nye. Pi dek karano ado kawan, nak masuak baya apo yo? Ha. Kancang beko mangko. Bapo biaso tau, kalau urang lain mah baya 25 mah. Pi dek awak bakawan, moleh lah bah nyo. Kan tu dah contoh. Dapek lah ambo karajo dengan tuo patih tadi. Dek karano mambayia 15 juta. Ah, tu baru balaku hadis tadi. Ar-rasi wal murtasi, sogok jo manyo, 5 tahun apo nan ambo dapek karajo di situ, bagaji 5 juta sabulan. Ambo agiah anak jo bini ambo makan. Elok langsuang se api tampuang tu agiah makan. Nah. Parah dah. Parah kalau di agamo, betul. Pi kini balenduan deh tu, asal dapek karajo, dak pikia doh, isuak-isuak lah kaji. Betul karajo lo, kain basandiang. Yo, saragam lo lai. Mano karajo kau? Kantua bupati nah. Jua kabau sikuak. Lah. Tu jaleh-jalehnyo tu. Di agamo nan sogok manyogok tu haram hukumnyo. Itu. Bialah karajo manjadi kuli, pai ka ladang urang, tabek ladang urang tu gaji 100 sahari, barasiah nan itu tu daripado hasil so. Paham? Ado yang pangana nak manyogok lai. Kalau cogok mancogok dak bagai doh. Cogok mancogok, mancogok lah di. Ha, tu dak bagai doh. Nyo lain lagu je. Ha, tu dak bagai doh. Nyo nan dak buliah tu manyogok. Tu dak buliah. Tapi kok tacogok dak bagai doh. Ah, lah. Ah, jadi, lah, tinggalah langik partamo lah, jadi lah malam. Alhamdulillah, ko dekat doa basamo mah. Ambo lalu kato tadi lah bapikia ambo tadi mah. Talok se dek angku ambo satangah jam lah basyukur ambo sabana tadi. Pi dek doa basamo, lah jam 11 lewat, ya, saparampek ah. Alhamdulillah lah, masih bisa juo mangecek. Ko lah namonyo, kato Allah, "Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurkum." Tolonglah agamo Allah, kato Allah, ambo manolong kalian. Jan ragu lah kau manolong agamo Allah, kalau cayolah. Allah dak akan sanang diam doh. Yakin ambo tadi tu, dak ka bisa mangecek ambo tu, betah. Sabab ambo rasai jak tadi tu lah payah kalua. Tapi alhamdulillah sampai kini masih bisa. Basyukur awak kapado Tuhan malam kini. Nah. Wak tingga langik partamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam. Basobok jo Nabi Musa. Nabi Musa, Nabi awak pai nyo manangih. Ah, bisuak lah kaji tu. Apo nyo tangih tu, dak panjang carito ko. Ah, lah. Bakeh langik nomor anam, tibo langik nomor tujuah. Basobok jo Nabi Ibrahim. Ah, tibo Nabi Ibrahim situ badialog sabanta, dipasan tigo pasan. Ado tigo pasan Nabi Ibrahim kapado Nabi Muhammad. Tu lah paham juo awak, mano perlu tu baco lai. Bangkit. Yo lah paham tu lah perlu baco lai lah. Ya. Lah, pasan Nabi Ibrahim lah. Awak sampai salayang. Kato Nabi awak, pado malam itu ambo basobok jo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mangecek kapado Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, fasallamtu li ummatika." Tolong sampean salam ambo kapado umat engkau lah. Apo tu, Ibrahim? Salam ambo sampean, pasan ambo ka umat engkau ado tigo. Nan partamo, aia sarugo tu janiah, barasiah, sajuak. Nan kaduo, tanah di sarugo tu tidak tandus doh, subur, rancak. Nan katigo, tolong, tanam dek nyo, agiah tanaman di sarugo tu. Pabilo ya, Jibril, Ibrahim, iyo tapaso umat engkau mananam itu wakatu di ateh dunia. Ah, di tigo pasannyo. Kalau awak tanam tu biaso dah. Lah. Alah. Mulai dah. Iyolah dah. Alah. Oh, baulang maingek lah, dah, oke, dah. Di maingek se lah. Mano nan tigo tadi, simak. Maingek mah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahal azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ciek. Subhanallah wa bihamdihi. Ciek. Subhanallah, ya. Subhanallah wa bihamdihi. Ya, subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahal azim. Ha, di tigo tu. Lah, tanam pagi, tanam sore, tanam pagi kalau dak bisa suhur mananam, eh. Tanam pagi, tanam sanjo, tanam pagi, tanam sanjo. Bilo ka